Toczę kulę śniegu już od rana. Ulepimy dziś bałwana. Lodu też potrzebujemy. Iglo sobie zbudujemy. Śnieżkomaty wyciągamy i bitwę na śnieżki mamy. Pudło teraz ja. Lepiej zmykam stąd raz dwa. Haha, znowu nie trafiłeś. Ups, Pac-Mana wypuściłeś. O nie, naszego bałwana zje. A teraz iglo jeszcze chce. Nawet tamtą wronę goni. Może Śnieżka nas ochroni. Do tej trochę soku dodam. Wiem już, jak go nakarmimy. Otwór najpierw zrobimy. Sokowirówkę teraz już mamy. Zatem wszystko zaczynamy. Wleję tutaj wszystkie soki. Zrobię kolorowe bloki. Stoisko jest przygotowane. Do śniegu smaki różne dodane. Już czekają śnieżki smaczne, więc Pac-Mana karmić zacznę. Zjada szybciej niż myślałem. Chyba ich za mało miałem. Dużo lepszy pomysł mam. Niech wybiera śnieżki sam. To jest super rozwiązanie. Wreszcie najesz się, Pac-Manie. Diabelski młyn to jest, który pnie się po same chmury. Piękne widoki pokaż mi. Czy ten klucz otworzy drzwi? Przekręć mocno i otwórz je. Ale widok, o jacie! O, patrz, jeszcze jeden klucz tam. Podnieś mnie, nie dosięgnę sam. Fioletowy kluczyk mamy. Na nas pora, to zmykamy. Taki zrobimy mini myk, że najpierw podam tobie kluczyk. Potem ty podasz mi. Oj, potworek jest bardzo zły. By zamienić się stronami, poślizgnę się między nogami. Kluczyk włożony w te drzwi teraz, drzwi tęczowe otwiera. Jak po tych schodach wejdziemy, to fioletowy pokój znajdziemy. Fioletowymi kolorami chodzimy do góry nogami? Idziemy do góry czy w dół? Coś dziwny jest ten pokój. Teraz na głowę potwora spadamy. Ja już chcę wracać do domu, mamy. Mam już klucz z powrotem. Zaraz was stąd zmiotę. O nie, co my teraz zrobimy? Może ten zamek palcem otworzymy? To była szalona podróż. Ale nie wychodźmy z wagonika już. Poprzez kosmos podróżuję. Niczym się tu nie przejmuję. Zrobię sobie przerwę małą. Zwiedzę tę planetę całą. Dwie piramidki przed siebie gnają. Przed niebieską kostką zmykają. Użyć muszę swoich mocy, bo potrzeba im pomocy. Teraz za mną gonił będzie. Lepiej schowam się czym prędzej. Mały lwie, nie widzę cię. Na was znowu skupię się. Chyba ktoś chce pyszne danie. Wykorzystam to w mym planie. Może dosyć już straszenia? Nie jesteśmy do zjedzenia. Hej, łobuzie, spróbuj ze mną. Nie dogonisz mnie na pewno. Jeśli chciałbyś złapać mnie, lepiej dobrze rozpędź się. Nie tak szybko, mały lwie. I tak zaraz dorwę cię. Chyba zje mnie ta roślina. Bardzo lepka jest jej ślina. Ale zrobił groźną minę. Jak ja z tego się wywinę? Wasza kolej w moim planie. Czas na dźwigni przełączanie. Leć w górę jak rakieta. Nie dla ciebie ta planeta. Zaraz będziesz wywieziony. Jesteś mocno przyklejony. Z głowy mamy problem duży. Życzę ci miłej podróży. Tak mi wody braknie. Chyba ogon mi wyblaknie. Jaką masz smutną minę? Naleję ci wody i dodam cytrynę. Nadal leży zasmucona. Chyba jest jeszcze spragniona. Nalej wody do wanny. Kilka owoców dodamy. Wypiję ją z apetytem. I poliżę cię językiem. Ale to było zabawne. Hej, teraz chcę polizać mnie. Liznęło buzię orkowego taty. Zaraz wpadniemy w tarapaty. Biegnę nogi za pas, zanim poliżę moją twarz. Aby uciec od tej zwierzyny, użyję sprężyny. Tu na pewno mnie nie liźnie. Chyba, że sprężyna się poślizgnie. Wpadłem od stóp do głowy.
I też jestem kolorowy. Teraz ja będę niemiły. Role się odwróciły. Chodź, poliżę cię teraz ja. Nie jest fajna zabawa ta. Już nie można balaskować. Pora języki rysować. Czas zająć się tym arbuzem. Co tam wystaje na górze? Z wielkich kolorowych bloków ustawię tu kilka schodków. Zamiast w górę chodzę w koło. Nie wygląda to wesoło. Kopanie tuneli ma swoje uroki. Oj, wjechałem w czyjeś bloki. Witaj, lwie, spójrz tam do góry. Coś wystaje z tamtej dziury. Zaraz to przysadką chwycę. O, złapałem gąsienicę. Spróbuj szybko ją zatrzymać, nim arbuza zacznie wcinać. Uda nam się dzięki linie. Teraz już się na mnie wywinie. Spokój. Coś się trzęsie, o nie! Myśli, że jest w swym kokonie. Ruch nożyczki jeszcze chwila. O, zmieniła się w motyla. Teraz wylecieć stąd nie może. Mam pomysł, który wnet pomoże. Jej! Z tym się stanie wiertłolotem i upora się z kłopotem. Tak, udało się, hurra! To kolejny sukces pomocnego lwa. Mój pociąg się nie zatrzyma, nawet gdy pojawi się szczelina. Jaka stroma jest ta droga? Wcale mi się to nie podoba. Uff, mój pociąg nie zatonie. Płynę na bananowym pontonie. Gdzie jest ląd i zielona trawka? O nie, to wielka pijawka! Wypija gazowane napoje. Kiedy skończą się problemy moje? Wszystkie już wypiła. Teraz na mnie się zaczaiła. Nic jej nie zatrzyma już. Wciąż za wolno. Jest tuż, tuż. Zadzwonię po mrówkę, nim zmienię się w wałówkę. Złapię z tyłu za jej ogon, a ty dalej jedź tą drogą. Jaka ona rozciągliwa. Pijawka jest nieustępliwa. Oj, chyba jesteśmy w potrzasku. Spróbuj w górniczym kasku. Pijawka odpuści sprawę, gdy poczuje gorącą lawę. Gdy temperatura wzrośnie, od pociągu się odeście. Skończę zaraz całą hecę i jak odrzutowiec odlecę. Karóweczko, nie uciekaj. Dobrze widzę cię z daleka. Nie chcę z tobą bawić się. Stój, bo zgaszę światło swe. Z latarką cię znajdę zaraz. Gdzie żarówka się schowała? Zostawię tutaj pułapkę. Żaróweczkę złapię w klatkę. Słyszę blisko kroki twoje. Zaraz światło będzie moje. O nie, żaróweczka posmutniała. Może by owoców chciała. Ups, wszystko się rozsypało. Chyba jeść jej się nie chciało. Lepiej pobiegnę do lwa. Pomóż jej i to raz dwa. Najpierw cię uwolnię z klatki. Zjedz baterię z tej latarki. Teraz świecę z wielką mocą. Te klejnoty tak migocą. Są przepyszne, kolorowe. Wypełnię nimi swą głowę. Zaraz będę na suficie. Niespodziankę zobaczycie. Bądź ostrożna, dobrze radzę. Zaraz w górę cię podsadzę. Świecić będę od tej pory tylko na tęczowe kolory. Czas na przerwę, potem praca. Na kanapkę mam ochotę. Za zabawę się weźmiemy, znaki te zignorujemy. Może kaski popracuje. Ja koparką posteruję. Ale mamy super dzień. Lwie, coś trzęsie mnie. Guzik wcisnąć który? O nie, koparka nie działa. Iskrzy, jakby popsuć się chciała. Nic nie robię, co się dzieje? Sama jedzie i szaleje. Proszę, przestań niszczyć drogę. Jak ja to zatrzymać mogę? Brak paliwa nas ratuje. Obie maszyny zatrzymuje. Wracam z przerwy, co się stało? Chyba mi się przywidziało. Co wy tu narobiliście? Naprawicie, co zniszczyliście. Za stan drogi przepraszamy. Już do pracy się zbieramy. Cały dzień wypełnialiśmy, ale w końcu skończyliśmy. Praca była trudna. Pan dzik walcem to wyrówna. Moja praca zakończona. Droga jest już naprawiona. Lekcje te zapamiętajcie i
jej na znaki uważajcie. Jestem krecik, czyste zło. Czas by zniszczyć miasto to. Robonosorożcu drogi, usuń ten samochód z drogi. Byłem blisko w robostroju. Auto wraca do postoju. Czas zatrzymać twoje plany. O, pomysł ten był nieudany. On zbyt wiele siły ma. Pomogą roboty dwa. Olej przyda nam się w planie. Zaraz mu spuścimy lanie. Do tego skała olbrzymia. O nie, co on znowu wyczynia? Złapię szybko oba auta. Patrz, jaka czerwona płachta. Chcesz mnie złapać? Próbuj dalej, ale nie uda ci się to wcale. Jestem tutaj, nie trafiłeś. Chyba trochę się zmartwiłeś. Jestem mocno rozgniewany, bo popsułeś moje plany. Śmiało biegnij, jestem blisko. Za mną już się robi ślisko. Rozpędziłem się szalenie, teraz czeka mnie zderzenie. Nie ma tu już zagrożenia. Lubię takie zakończenia.